Caan ṭha a kan serpiak ṭhantu kan biakmi kan Pathian cu a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Cathiang ka rak rel lai i thlacamnak in ka rak peh colh te lai. Peter kuat khat a ngan panga a hme paruk. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toi ah toidor tein khua sa u law amah nih a caan rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Kan dihlak thlacam hna usih. Pa Pathian, na min cu thangṭhat in um ko seh. Nunnak damnak he lam na kan hruai lawng si loin kan nunnak thaw na kan zuar i tuchun caan zongah sunglawi tein hmunkhat te nangmah thangṭhatṭinak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah na cungah kan i lawm i na min cu thangṭhat in um ko seh. Maw Pathian nung na kan dawt hmasa caah kannih zong nih kan in dawt ve i na kan dawtnak le kan ca i na ṭhatnak le kan himnak na sinak cu pumpak pakhat cio kan nunnak ah nunzia a thar kan cawnpiak ṭhan rih law kan theihter ṭhan rih ko te na sin ah zaangfah kan in nawl. Pathian Bawipa, nangmah an zumtu le nangmah hngalhmi ah na kan sitermi hi vawlei ah kan thluachuah a ngan bik a si tiah kan ruah i na min cu hlorh in um chin ko seh. Atu zong kan pumhnak kan thok cang lai. A hramthong a lai dong tiang nangmah lam kan hruai ṭhan dih law a karlak ah Satan tukforh hnawh-awknak vialte chung kan teipiak ṭhan dih law kan caan a tang rihmi zong nangmah kut ah ap ṭhan in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih na sin thla cung Pa Pathian. Amen. Bawipa nih a kan dawt zarhkhat chung kan um kan kalnak ah lam ṭha kan hruai tuzing ah amah thangṭhat kho ding in caan ṭha kan petu kan Pathian si caah min thangṭhat si ko seh. Tuzan cu dial kho ko dial in hla thiang in Bawipa sunparnak kan pe hna lai i lungtho thanuam tein rah timi in Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Bawipa biakcaan sungah si ra na lungthin cu Bawipa pe law ra na si ding i nangmah bia ra Pathian Bawipa hmaiah dir law ra Bawipi na si tiah miphun kip puan si lai khuapi bawi ka ning piak nang an chimtu hna lawmhnak lungvar kan cu zungzal in an hmun lai. Ra Bawipa biakcaan sungah si ra na lungthin cu Bawipa pe law ra na sining in amah bia ra Pathian Bawipa hmaiah dir law ra Bawi ding na si tiah miphun nih puan sin lai khuapi bawi ka ning tiang nang an chimtu hna lawmhnak lungvar ngan cu zungzal in an hmun lai. Bawi bik na si tiah miphun nih puan sin lai khuapi bawi ka ning tiang nang an chimtu hna lawmhnak lungvar ngan cu zungzal in an hmun lai. Ra Bawipa biakcaan sungah si ra na lungthin cu Bawipa pe law ra na sining in amah bia ra Pathian Bawipa hmaiah dir law ra. lam harnak phun kip hna chungin khuaruahhar in lam aa sersiam kei ca nunnak lam a si. Bawipa tuukhal ṭha fek tein a ka tlaih i dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Bawipa nunnak lam harnak phun kip hna chungin khuaruahhar in lam aa sersiam kei ca nunnak lam a si. Bawipa tuukhal ṭha fek tein a ka tlaih i dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Ramcar chung lam har vialte chungin run ka hruai hram law. Rialti dai le tiva hna pawngkam ah vawlei le vanlawng hmanhseh Pathian bia hmun zungzal i aa ser lai nunnak lam ni hi. Bawipa nunnak lam harnak phun kip hna chungin khuaruahhar in lam aa sersiam kei ca nunnak lam a si. Bawipa tuukhal ṭha fek tein a ka tlaih i dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Ramcar chung ram har vialte chungin run ka hruai hram law. Rialti dai le tiva hna pawngkam ah vawlei le vanrawk hmanhseh Pathian bia hmun zungzal i aa ser lai nunnak lam ni hi. Bawipa nunnak lam harnak phun kip hna chungin khuaruahhar in lam aa sersiam kei ca nunnak lam a si. Bawipa tuukhal ṭha fek tein a ka tlaih i dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Dawtnak le ṭhawnnak he nitin kei ca nunnak hram nunnak lam a si. Chuahnak le a tuah innak, zawtfahnak vialte. lo, ṭihnak um ti lo, Jesuh thawng in. Dawtnak khuaruahharnak dawtnak ka hmu ti lai lo mi vawlei cungah nangmah bantuk Jesuh na daw khun ko Jesuh na min thiang kan biak lai na daw in kan thangṭhat zungzal lai na dawtnak chungah. Kan sualnak le palhnak vialte cu misual thanak vailamtah cungah kan ca nun na pek, kan ca nun na pek, Jesuh Khrih. A thi chuahnak le a tuarinnak zawtfahnak vialte an lo dih cang. Ṭihnak um ti lo, ṭihnak um ti lo, Jesuh thawng in. Dawtnak, khuaruahhar na dawtnak, ka hmu ti lai lo mi, vawlei cungah nangmah bantuk Jesuh, na daw khun ko Jesuh, na min thiang kan biak lai, thla in kan thangṭhat zungzal lai. Dawtnak, khuaruahhar na dawtnak, ka hmu ti lai lo mi, vawlei cungah nangmah bantuk Jesuh, na daw khun ko Jesuh, na min thiang kan biak lai, thla daw in kan thangṭhat zungzal lai, na dawtnak chungah. Pathian nih sunparnak co ko seh, kan zapi kan ṭhu hna lai. A hmasabik ah nunnak le damnak a kan petu sertu Pathian thangṭhat si ko seh. Nihin ni sunglawi ah Pathian thangṭhatnak hmun i a rak chuaktu vialte ni khuachia lak le khuasik lak si ko hmanh sehlaw ṭhutdan kha tein nan rak chuak kho hna nan cungah kan i lawm. Pathian nih zeitluk in dah aan thluachuah hna aan dawt hna ti thluachuah rel lawng si loin nanmah hrimhrim zong nih Pathian nan tlaihchannak thar in kan van hmuh ṭhan tikah hin lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ta kan duh. I zei dangdang thawngthanhnak hi kan luh hlan ah mithar le khualtlung hin ah hin kan sinah an kan pupi mi an um i cucu kan von that ta hna lai. Nan min te kan chim tikah nan umnak hmun tein von kan dir piak te law Khrihfabu nih donnak caah siseh lunglawmhnak caah siseh kutzapai bek bu tein kan in tuahpiak te hna lai ti kha van chim ta kan duh. I pakhatnak ah Pu Van Hmuh Thang le Pi Zing Hlei Ṭial Thang ti hi si i Van Hmuh Thang cu suhsi a tuah caah a ra kho lo i Pi Zing Hlei Ṭial Thang annih pahnih hi Khrihfabu chung ah nihin a chungtel sinak zong an la colh cang ti kha van chim kan duh i Pi Zing Hlei Ṭial Thang na umnak hmun tein van kan dirpiak law kan i lawm hnga. E ka te khin si khin i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun Dallas lei in a kan puppi mi Pu Tum Cung numnak hmun tein kan dirpiak lo e ka te hin si hi Pathian nih thua in chuah ko seh. Cun Esther Biak Hnem Zing a si hi hi Pu Tluang Tluang Thang Sui Thim pa i a tunu a si sianginn kai ding ah a rami si caah atu hi hmun dang ah um lio te a si. Sihmanhsehlaw Indianapolis ah siang kai ding a si nihin zong a kan pupi ti thawng kan theih i Esther Biak Hnem Zing na umnak hmun tein kan dirpiak law. E ka te khin si khi kawl nih hi Kawlram in siang kai ding a rami si na kan pupi na cungah kan i lawm. Cun Bethel Greek lei in hika hin mihlun nih cun kan theih ngaingaimi a si. Chin community zongah a kan thawkpiaktu a rak si. Pu Jimmy Rung Mang nihin ah Bethel Greek in a kan pupi na umnak hmun tein kan dirpiak hika te hin si hi. Ani hi Indianapolis zongah kan ruah caan um, Michigan zong kan ruah caan um. I kan i lawm, na kan pupi ca kan i lawm, Pathian nih thuan chuah seh. Cun New York lei in nihin ah hin a kan pupi mi kan pa pakhat a si Stanley Hram Uk. E si ka hin kan i lawm. Pathian nih na khual lam tluanter seh law lam in hruai ko seh na cungah kan i lawm. I nihin ah ka dang hmun dang zong na kan pupi mi khualtlung siseh cun chungtel thar zong siseh kan in hmuh hna tikah thazaang tampi kan la. Nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih lam in hruai cio ko hna seh. Cun nihin ah hin kan pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi aa pum kho lo, zeicahtiah nizan ah khan CCC Khrihfabu ah training peknak in siseh, cun nihin zong hi thawngṭha chimnak in siseh caan a hman lio a si. Thlacamnak in bawm u sih ti zong kha van chim ta kan duh. Cun hmaizer pumh dih ah EC meeting a um lai i hi EC meeting han chungtel simi paohpaoh meeting ah tel khawh ding in atu te hin von i tim cio hna usih. Rianṭuannak ram a si, sihmanhsehlaw rian ṭuan zong a ummi kan um kho caah rian ṭuan lei zong ha pehtlai zong in atu te hin khot von i hal cio in meeting ah tel khawh ding i zuam hna usih ti zong kha von chim tak ṭhan kan duh. Cun tukum cu kan hnulei zong ah thawngthanhnak ah thanh a si cang bantukin Easter Sunday hi tipil innak a um lai. Cu tipil in a duhmi vialte tipil in ko cang ning ti lungthin a ngeimi vialte nih pastor te sinah min pek khawh a si. Min nan pek tikah nan min le nan chuah ni thla te zong kha kan pek chih te u law kan i lawm tuk hnga tiah thawng kan in thanh hna. Atu hin pek khawh a si ko cang ti zong kha thanh nolh ṭhan kan duhmi a si. Pastor te sin paohpaoh ah min pek khawh a si. Cun mino lei in thawngthanhnak January thla ni 23 hmaizerh nikhat ni in gym on hram thok a si cang lai. Cu cim caan cu nikhat ni, nihnih ni, nili ni a si lai i zanlei suimilam 5 in 8 lakar a si lai. Cun lente celh ding i hika i nu le pa len si hnaseh, cun lente celhmi zong nih gym ah hnatlakpinak siseh, cun rule and regulation te kan ngeihmi, zulhphung te kan ngeihmi kha print a si i cute zong cu zulhphung ning tein hika hmun ah lente celhnak mino hruainak kan um caah cute zong cu catlap in print a si i lak khawh a si. Form zong phi i cun cu form te he cun gym zulhphung te zong kha pek chih a si lai. I ka bia fiang deuh lo men lai. Monday khin mino hruainak in gym lentecelhnak on a si cang lai. Nihnih ni, sorry, nikhat ni, nihnih ni, nili ni si lai, zanlei suimilam 5 in 8 kar si lai. Cu cu gym i lentecelhnak kong he pehtlai in nu le pa nih minthut piak a herhmi kan fale zong an um kho. Cun kum a tling cia zong nih gym i zulhphung lentecelhnak theih kan herhmi tampi a um kho. Cu he pehtlai in cu gym i lentecelh a duhmi nih form an tuah i catlap te tuah a si i cu catlap phih pah in cu cim i zulhphung te zong cu lak khawh a si ti kha thawng kan in thanh hna. Nihin kan i pumh lio caan zongah biatak tein Pathian sinah thazaang la ṭi dingin i zuam hna usih law kan telephone zong kha phih khawh dih van i zuam cio hna usih ti zong kha hihin van nolh ṭhan kan duhmi a si. Cun ICBC Sunday hi hmaithla a zerh hnihnak a si lai i a nai pah cu amah cang atu ah hin sang hlarep zuamnak um lai ti si caah sang zong in hla a cawng cuahmah mi zong kan um cang hna. Kan hla zong kha vei ah stanza pahnihnak kha a bia a tling lo timi zong kan upah len i a tling lo taktak kho men mi si. Sihmanhsehlaw kan chim cang bantukin hi hmun ah vei ah that nawl ṭhan kan duh. A tling lomi te kha silarin nan kan tuahpiak lai tiah zaangfah kan in nawl hna. A tling lomi a lo kho men, sihmanhsehlaw hla a phuahtu zong a um ti lo caah hika zawn hika zawn ti hal ding zong um ti lo caah kan upat taktakmi Laimi kan composer ṭha bik Ci Biak Nawl phuahmi si caah remh lo tein e zong kan chap duh lo, zu zong kan chap duh lo, zeihmanh kan chap duh lo, chap lo tein mah ti te khan silar tein nan kan cawnpiak nak hnga upatnak he thawng thatnak ah von nolh ṭhan kan duhmi a si. Cun Zion sang hlacawnnak a um lai i cucu Zion sang cu tuzan suimilam paruk ah hlacawn a si lai. PowerPoint in khika hmun ah khin cawnnak ding address von lakter a si ko cang caah kan von that ti lai lo. Zion sang A le B phone in zanlei suimilam paruk ah PowerPoint nih an kahmi address hmun le caan ah khin hlacawnnak a um lai tiah hruaitu te nih thawng an in thanh hna. Cun Nazareth sang zong tuzan lei suimilam panga ah biakinn ah a si lai. Annih cu room number 114 meeting room ah hlacawn a si lai tiah upa te nih thawng an in thanh hna. Nazareth sang tuzan suimilam panga ah biakinn ah hlacawn si lai, room number 114 ah si lai tiah kan von thanh nolh ṭhan. Cun center sang zong hmaizerh zerhtani zan hlacawnnak a um lai i cucu Pu Van Lian Bawi te an inn ah a si lai. Center sang A le B Sycamore ti bantuk zong kha fonh in cuka hmun ah cun hlacawn a si lai. Cun a caan le vei vialte tu cu hruaitu te nih an in that cang hna rua. I nihin hi cu vial cu kan thawng theih khawh tawk siseh law cun a donghnak bik cem ah bulletin von remh tak kan duh i nihin ah solo a kan sakpiaktu ding kha ngun ṭhahnem kha a lam lo caah cuka hmun ah khan nauthar thlacamnak tu a si te lai i nauthar thlacamnak program in von pe a si te lai. Bulletin ah khan nauthar thlacamnak ti um lo men lai, vai nan hmu lai lo. Zeicahtiah nauthar thla cam ding a rak kan chimmi hna kha an dam lo caah nihin ah hin kan ra kho ṭhan lai lo an ti i cu ahcun kan van telh khawh ti lonak a si. Sihmanhsehlaw nauthar thlacam dingin bulletin print dih hnu ah pakhat an um ṭhan caah cucu solo ah khan nauthar thlacamnak program kha um ṭhan te lai. Cucu bulletin ah van kan rak piak te u tiah zaangfah kan i nawl hna. Cun a donghnak bik ah aho paoh nih bulletin hi rel ding ah chuah print a si bantukin zaangfahnak tein a zei paoh thawng kan thanhmi siseh, cun hika i information rian ngeitu tete, ṭuanvo ngeitu tete, zerhpani pumh, zerhtazan pumh ti bantuk le thawhlawm khol le zei vialte bulletin ah a langh dih ko caah hi hi zaangfahnak tein rel loin kan um piak hrimhrim hlah u, kan rel piak hrimhrim u ti kha thanh nolh ṭhan kan duhmi a si. Nihin kan thawngthat awk cu cu vial cu a si i kan hrelhmi um te sual si si ahcun caan ngeitu siang that ṭhan khawh kan i zuam te hna lai. Kan thinlung kan ruahnak i timin Pathian thangṭhat dingah ho paoh i tim cang hna usih tiah kan in sawm hna. Pathian nih thlua suah an pe cio ko hna seh. Zapi hmun kate dir in Pathian thangṭhat hna usih. Amen. na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl rung kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Cathiang kan rel ta lai. Khuasak tintuknak caah fak tuk in rianṭuan le tuanten thawh i tlaipi ah ih lengmang hi santlai lo a si. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh kar ah an herhmi kha a pek ko hna. Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh kar ah an herhmi kha a pek ko hna. Thla kan cam lai. Lei le van ah cungnung bik misual kan dawtu kan biakmi kan Pathian ni thaizing ni ni ceu dawh dam le lawm tein na kan phakter pinah atu nangmah min thangṭhatnak caan zongah daihnak hnamnak he lam na kan hruai. Na cungah kan i lawm, na min kan in thangṭhat. Nihin nangmah biaknak ah kan rat tikah kan takpum lawng si loin ka Pa Pathian nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat siseh, kutput thawhlawm in siseh, ka Pa Pathian na sinah lawmhnak biachimnak in siseh, a dangdang pekchanhnak vialte in siseh law na hmaika kan rak put. Ka Pa Pathian hi na sin in kan in pekmi chaw hi ka Pa Pathian ram kauhnak caah le kan Khrihfabu ṭhanchonak ah run siter ko. Kan in pekmi chawva kan nunnak kan zeizong vialte na sinah pek in na fa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal kan Pa Pathian. Caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah amin thangṭhat ko seh. Tuzing ka rak sak dingmi ka hmuh cang ti sala. Sual, sualnak in a khatmi ka nun Ngaihchiatnak le retheihnak hi rel cawk si lo. Ka ka kawl zungzal lunglawmhnak nun Hi vawlei cung ah a um lo ka hmu kho lo. A hmunmi lawmhnak cu hmunmi Pathian sin lawng ah um. Thangṭhatnak cu tlingmi Pathian sin lawng um. Aw ka hmu cang dawtnak lak i dawtnak dong thiam lomi dawtnak Bawipa dawtnak. Aw ka hmu cang a thlum bikmi dawtnak nunnak pek tiang dawtnak Jesuh dawtnak. Aw ka hmu cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thawngthantu zong nih khin hei thanh cang ko nain nihin bulletin ah tel loin nauthar thlacamnak kan ngeih tikah a caan ah Khrihfabu nih rianṭuantu lei kap ah phundang ruat khawh a si. Sihmanhsehlaw bulletin hi a tlangpi in ningani ah kan nam i ningani hnu in zeimaw thil aa laklawhmi te hi vun thlen awk vun thlen awk a ṭha ti lo ti kha Khrihfabu pin in kan theihpiak thiam ding ah vun chim chap ka duh i cu solo i ngun ṭhahnem zong kha ningani ah namci a si nizan ah ruah lo ngai in siizung a phan a kal a lung um caah cucaah amah ca zong khin thla campiak hna usih ti zong kha hram vei ah thlacam hlan te te cu vun chim ka duh. Sama biak ṭhahnem khan a um certificate pek piak ding ah nan i pum khawh ahcun nan min ka vun au tikah hmaite ah hin chuah piak ding ah ka vun in sawm hna. Fanu Emmy Chin, a pa Pu Za Kung le a nu Pi Eli Sui nih a hmai ah chuahpi dingin ka vun in sawm hna. Baibal kan rel lai, cun thla thlacamnak kan peh ve te lai. Jesuh nih cun aa thawh i, Ngakchia cu ka sinah ra ko hna seh, dawn hna hlah u, zeicahtiah vancung pennak cu hi bantuk mi, mi, mi hna ta hi pei a si cu, tiah a ti. An cungah a kut a chuan i a kal. Thla cam hna u sih. Sertu Pathian, dawtnak he a khalmi a khatmi kan i vialte kan Pa, nihin nangmah thangṭhat ni atu caan ah hin nangmah sinin kan hmuhmi fanu rosung Emmy Chin a nu le pa Pu Za Kung le Pi Eli Sui sinah na rak pekmi hna nangmah kehram ah nangmah hmaika ah zumtu vialte hmaika ah na sinah hlanh dingin an vun chuahpi. Hi fanu hi nangmah nih a nu paw chungah na semter i thluachuahnak na pekmi a si. Ni le caan na khiahmi tlin tikah ceunak chungah na rak chuahter. A mui kan hmuh tikah tlamtling tein nu le pa sinah a phan kan i lawm hringhran. Hi fanu hi nangmah ro na kan pekmi si ko hmanh sehlaw a nunnak lamthluan a ngeimi kan si lo. Thluachuah a pe khotu kan si lo caah na sinah kan in chanhnak a si. A nunnak lamthluan ah nangmah nih thluachuahnak he lam kan hruaipiak law duhnung le ṭhatṭhan in ṭhanter law nu le pa lunglawmhtertu nangmah sertu Pathian hmai aan hngaltertu fanu ah a caan zungzal khawh nakhnga a nun chung vialte caah nangmah kut thiang ah kan in chanh. Nangmah nih thar in kan cohlan piak, thluachuahnak kan pek piak ko tiah thla kan cam. A nu le pa hi fanu te na pek hnak tikah an i lawmhnak nangmah nih na hngalh. Kan Pathian tuhnu hmailei zongah nangmah ro si, nangmah thluachuah si ti theih bu tein upatnak le dawtnak he hi fanu ṭha tein a cawnpiak thiam i a hruai thiamtu nu le pa an si zungzal khawh nakhnga nangmah nih thlua chuah ko hna tiah an caah thla kan cam. Fanu nangmah sinah kan in hlanhnak siseh, nu le pa caah thla kan camnak vialte thluachuahnak a thar in kan pekpiak ko tiah na Fapa Jesuh Khrih pakhat bochan in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Eh, kha kan i lawm. Pathian ṭihzahnak he a dir khomi kan dir hna lai i Baibal Thiang kan rak relṭi hna lai. Nihin kan relṭi dingmi cu Biathlam dal nga caang khatnak in caang 14 tiang kha a si lai. A tlangtar cazual le tuufa ti kha si lai. Kan zapi te aa ruang in relṭi hna usih. Bawiṭhutdan cung i a ṭhumi nih cun cazual pakhat a orhlei kut in aa put kha ka hmuh i cu cazual cu a chunglei he a lenglei he aa ṭhial dih i cakhenh pasarih in an khenh chih. Cun vancungmi pakhat a ṭhawng ngaimi kha ka hmuh i cu vancungmi nih cun ahodah cakhenhnak phoih awk le cazual samh awkah aa tlak hnga tiah fakpi in a ti. Sihmanhsehlaw cu cazual a phoih i a chung a zoh khotu cu vancung ah siseh, vawlei cungah siseh, vawlei toi ah siseh, ahohmanh an hmu kho hna lo. Cu cazual cu phoih i a chung kha a zoh khotu dingah aa tlakmi ahohmanh an hmuh khawh hna lo caah fakpi in ka ṭap. Cu tikah upa pakhat nih khan a hun ka chawnh i, Ṭap hlah, zohhmanh, Judah phun chungin a chuakmi chiandeih David tefa milian ngan nih khan teinak a hmuh cang i cakhenhnak pasarih kha a phoih khawh hna i cazual kha a kau khawh, tiah a ti. Cun tuufa pakhat bawiṭhutdan laifang ah a dir i saram nung pali hna le upa hna nih an kulh kha ka hmuh. Tuufa cu an rak thlahmi si dawh a si. Ki pasarih le mit pasarih a ngei i a mit pasarih cu Pathian nih vawleicung khuazakip ah a thlahmi Pathian thlarau pasarih kha an si. Tuufa cu a va kal i bawiṭhutdan cung i a ṭhumi orhlei kut i cazual kha a va lak. Cuti a va lak ahcun saram nung pali hna le upa 24 hna kha tuufa hmaiah cun an kun. Pakhat nih tingtang pakhat cio le zihmui a khatmi suikheng pakhat cio an i put. Suikheng chung zihmui cu Pathian mi hna thlacamnak kha a si. Hla thar kan an sa i nangmah cu cazual kha lak awk le a kuhnak ka phoih awkah naa tlak. Zeicahtiah an in thah i na thihnak thawngin hrinkip le chungkip le holhkip le phunkip chungin minung cu Pathian sinah na phakpi hna. Kan Pathian rian tlangbawi bantukin a ṭuantu dingah siangpahrang phun ah na ser hna i annih nih vawlei cu an uk lai, an ti. Ka hun zoh ṭhan i vancungmi a rel in rel cawk lomi aw thawng kha ka theih. Annih cu bawiṭhutdan le saram nung pali hna le upa hna velchum ah khan an dir i fakpi in hla an sa i an thahmi tuufa kha lianngannak le rumnak le fimnak le ṭhawnnak le upatnak le sunparnak le thangṭhatnak hmuh awkah aa tlak an ti. Cun vancung i a ummi le vawleicung i a ummi le vawlei toi i a ummi le rili chung i a ummi thilnung vialte nih bawiṭhutdan cung i a ṭhumi le Tuufa cu thangṭhatnak, upatnak, sunparnak le ṭhawnnak kha an cungah zungzal in zungzal tiang um ko seh, tiin hla an sak kha ka theih. Saram nung pali hna nih khan Amen tiin an rak leh hna i upa hna cu an kun i an biak. Kan zapi kan ṭhu hna lai ka lung. kan cam hlan te ah thawngthat awk pakhat te ka van hrelhmi um i atu hi nihin zing ah Indi khuachung ah ngaihchiat a tuarmi um a si. Cucu CEBC Khrihfabu chungtel a simi nih nihin zingka Community South Hospital ah khin a nunnak kan liam tak tiah thawng kan theih. Cu zong cu kan umnak hmun cio ten thlacam in bawm cio hna usih tiah ka van in sawm hna. Kan dihlak Pathian sinah thla kan cam lai. A lian a ngan bik zeizong vialte ser i uktu Bawipa kan Pathian, hi ni ceu dawh na thawh ṭhan ni sunglawi na kan phanhter lawng si loin Bawipa na fale hna na tlang thiang chungah na biakinn thiang chungah ra in Bawipa minung hi zat nih nangmah sinah thangṭhatnak le upat pek dingin siseh, Bawipa Pathian sunlawih dingin kan rat tikah nang nih kan sining cio in kan cohlang law Bawipa thlua kan chuah ko tiah kan i nawl. Bawipa Pathian, hika hmun kan phanh tikah hin kan sining aa dang cio in a phanmi kan um kho. Mi cheukhat cu Bawipa thilrit in a phanmi kan um lai i mi cheukhat cu Bawipa Pathian lawmhnak he a phan zong kan um lai. Cu vialte zong na kan hngalh i kanmah le sining cio in Bawipa bawmh kan herhmi cungah kan bawm law Bawipa Pathian thianh kan herhmi cungah kan thian law nang kan lakah Bawipa atu ah hin thlarau in kan dirpi hram sawh ko tiah na sin ah thla kan cam. Hi ni ceu dawh chung i Bawipa Pathian hi Khrihfabu caah Bawipa Pathian thla kan cam lai tikah hin hi Khrihfabu a thawktu nangmah na si. Nihin ni tiang a hruaitu le hmai le kalnak hnga lamthluan vialte zongah Bawipa program a suaipiak ciatu na si tiah kan zumh. Cucaah na sinah zeizong vialte kan in hlanh. Hi Khrihfabu hi Bawipa Pathian hruaitu ṭhaṭha na kan pek na cungah kan i lawm. Hruaitu vialte khuakhan lairelnak Bawipa Pathian biachahnak vialte hi na minthannak le na Khrihfabu ṭhanchonak caah siter ko tiah na sin a thla kan cam. Hruaitu te kan pale vialte hna zong Bawipa khuaruah khawhnak pe hna law Bawipa Pathian thlarau in fimnak Bawipa chamh hna law cuti te cun na Khrihfabu caah an rianṭuannak khuakhan lairelmi vialte hi Bawipa nang thluachuahnak ah canter hram sawh ko tiah na kut ah kan von in chanh. Hi Khrihfabu chungah Bawipa department le committee kip rianṭuannak vialte cung zongah nang thluachuah phan ko seh. Bawipa Pathian mino tampi na kan pek na cungah kan i lawm. Bawipa Pathian mino hi kan no lio caan ah nangmah caah kan i dawh lionak a hmangtu le kan ṭhawnnak a hmangtu kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah nih kan hruai ko. Mino tampi rian a ṭuanmi an rianṭuannak hlawhtlinnak pe hna law siang na kaimi hna nih an sianginn kainak ah Bawipa teinak thluachuah pe hna law an fim cawn tik zongah nangmah he fim a cawng ṭimi mino an si i hmailei ah kan hruaitu ṭhaṭha an si i Bawipa Pathian na Khrihfabu caah miphun caah bochan tlak mino tampi an si khawh nakhnga nangmah nih na lam ding chungah hruai hna law Bawipa umpi ko hna tiah thla kan cam. An tuah ṭuanmi kip cio nangmah sinin teinak thluachuah run pe ko hna. Bawipa kan Pathian Sunday School kan fale vialte hna ca zong a thla kan cam. Bawipa Pathian hmailei kan fale kan hruaitu an si lai caah na Bawipa kan bochanmi hna an si. Sia siamah tein an cawnpiakmi hna na bia an theihmi vialte cungin siseh, Bawipa Pathian na bia an relmi cung zongin siseh, nang nih thlarau biathli chim hna law an nunnak lamhruaitu le Bawipa Pathian an nunnak ah nangmah nunzia dawh he a ṭhang lianmi a nganmi an sinak hnga zong an atu an cawnmi te cungah nangmah thluachuah phan ko seh tiah thla kan cam. Nangmah nih dirpi ko hna. Bawipa Pathian sianginn in kainak hmun cio zongah Bawipa sianginn hmun zongah misual mi ṭhalo rianṭuannak a ron rat sual lo nakhnga Bawipa na thiang thlarau ṭhawnnak Bawipa an cungah phan ko seh ti zong na sin a zaangfah kan i nawl. Cun hi Khrihfabu chungah a dam lomi Bawipa Pathian an ca zong a thla kan cam. Bawipa Pathian an dam lonak kip cio ah nangmah nih kilveng hna law sizung ah aa thlop cuahmah mi zong an um lai i inn zong in Bawipa Pathian aa thlopmi an um lai. Cu vialte hna zong an umnak hmun kip cio ah atu theng te na thiang thlarau Bawipa an sin ah va leng in an ca herh bik cem damnak thluachuah nangmah nih zaangfah ko hna, pe hram ko hna tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian hi Khrihfabu chungah hin kumkhua lei upa zong na kan pek caah kan i lawm. Bawipa Pathian hi kumkhua lei in upa kan pi le kan pu, kan nu le kan pa le hna hi nangmah nih Bawipa Pathian nih ni tiang ngan dam thluachuah na kan pek piak hna caah na cungah kan i lawm hringhran. Bawipa Pathian an hmur an ka a thlum alter law an khuaruahnak Bawipa Pathian cohlan piak hna law tu le fa caah, chungkhar caah, Khrihfabu caah an thlacamnak aw Bawipa thum chin lengmang in na cohlan piak hna i hi kan pi le kan pu Bawipa kumkhua le upa hna sinin nangmah thluachuah tidong zong Bawipa Pathian kan sinah a phanh khawh cio nakhnga Bawipa nangmah nih. nih thlua kan chuah piak hna law na sin an aunak hi kan cohlan piak hram rih ko tiah kan i nawl ko. Bawipa ngandam tein lawm tein nifate chungkhar a caan an hmannak ah zeizong vialte an tuahṭuannak ah nang nih thlua chuah hna law umpi ko hna tiah thla kan cam. Sertu Bawipa kan Pathian atu ah hin kan pastor Bawipa na salpa Reverend Lal Cung Awi zong atu tu hi CCC Khrihfabu ah Bawipa Pathian na thawngṭha a phuan cuahmah a si lai. Nang nih a hmurka thlum alter law hmang law a phuanmi hi Bawipa a theitu vialte caah thlarau bianung ah canter in Bawipa Pathian nangmah nih umpi ko tiah thla kan cam. Sertu Bawipa kan Pathian culawng si loin Bawipa atu het kan Kawlram ca thla kan cam. Atu lio ah Bawipa Pathian kan ram ah hin Bawipa daihnak um ko cang seh ti hi Bawipa na sinah kan aunak caan a sau ko. Daihnak hi rawlṭam bantukin kan ṭam i tihal bantukin kan hal ko. Bawipa nangmah nih kan zaangfah ko cang law cuti cun kan ram ah Bawipa Pathian zalonnak, daihnak, remnak Bawipa a phanh cang khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam. Bawipa Pathian America ram zong nih phaisa tampi Kawlram bawmh ding i Bawipa Pathian an tuah ṭuan cuahmah mi cung zongah nang thluachuah um ko seh law Bawipa Pathian hi a kan bawm hna kan nih nih zeihmanh tuah piak khawhmi hna kan ngei lo nang tu nih thluachuah pe chinchin ko hna tiah thla kan cam. Bawipa Pathian hi phaisa a tawlrel hngatu vialte zong a phunphun in miphun hna huap in khua khang rai lai a rel cuahmah mi hna zong an um lai. Cu vialte khuakhan lairelmi zong nangmah nih i telpi in Bawipa hi bawmhnak thluachuah kan hmuhmi hi ningcang tein a hmanzia kan thiam khawh nakhnga zong nangmah lila nih kan hruai ko tiah thla kan cam. Bawipa Laitlang ah har a tuarmi vialte hna umnak ngei lomi vialte thingtang ramtang le lungkua chung zongah Bawipa kan miphun tampi an um lio caan a si. Cu vialte hna zong Bawipa Pathian nangmah nih an umnak hmun kip ah va leng hna law an himnak lungpi nangmah rong si ko. An i dornak lungpi nangmah rong si law Bawipa an herhmi vialte nangmah nih Bawipa pe ko hna tiah thla kan campiak ko hna. Bawipa Pathian an caah khuakhan lairel thiamtu le a kan bawm bik cemtu nangmah na sinak kan in bochan ko. Kawl ralkap ca zongah thla kan cam. Bawipa Pathian atu bantukin Bawipa ram chungah a ummi minung hna Bawipa thah duhnak thinlung an ngeih ti nak hnga lo, hrawh duhnak thinlung an ngeih ti nak hnga lo, hruaitu thokin Bawipa Pathian nangmah nih rian an thinlung chungah ṭuan ko. A hme bik in a ngan bik tiang an thinlung na thlen hna i khua le ram caah Bawipa Pathian cuti te cun hmun khat ah ram chung ummi vialte he thinlung khat ruahnak khat in thluachuah na kan pekmi kan ram ṭhanchotertu an si khawh nakhnga an thinlung thleng ko cang hna law Bawipa Pathian nangmah cu von i tlak ko cang sawh tiah kan in nawl ko. Lianngan bik Bawipa kan Pathian, nihin nangmah thangṭhat ding caan kan hmannak cungah Bawipa a luancia na kan hruainak cungah kan i lawm. Atu kan hman rih dingmi Bawipa na salpa hmangin na bia kan theih rih dingmi zong nangmah i phuang hram rih. A hmurka na hman i aa timhtuah ning tein a phuan i a theitu vialte kan caah thlarau thazaang ṭhawnnak kan petu na bianung ah canter hram rih tiah kan in nawl ko. Bawipa Pathian, atu Indi khuachung zong ah CEBC Khrihfabu ah ngaihchiat an ton lio caan a si. Nang nih umpi ko hna, a bik in ngaihchiat a tuahmi hna chungkhar hnem hna law thazaang ṭhawnnak pe hram ko sawh hna tiah thla kan campiak ko hna. Bawipa, kannih nih hnem khotu kan si lo, nang cu an nunnak a hnemtu ṭha bik na sinak ah thar in phuang hram ko sawh tiah kan in nawl ko. Bawipa kan Pathian, Khrihfabu khuakhan lairel ning te zong in hi ngaihchiat kong he pehtlai in Bawipa dawnkhantu zeihmanh um lo tein khuakhan ning ten tluang ten caan hman khawh sinak hnga zong atu te hin nangmah kut ah kan in ap cia ko. Kan in halmi cungah kan hmurka nih a chim tlinh lomi tampi a um. Nang tu nih kan herhmi a thlua kan chuah law a hme bik in a ngan bik tiang na sunparnak le na minthannak ca kan hmang ko. Kan zeizong vialte nang kut chungah kan in pek. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. kan si. Van arfi le thlapa hna zong anmah umhmun ah na chiah hna. Anmah le lam in vawlei khuazang cu an rel cio hna. Sualnak zei an ngei lo nain a thiangmi an si lo na ti. Minung cu thiamco kan comi lawng kan si. Zeidang hlan ah thawngthanh awk pakhat te vun hrelhmi a um i pumh a dih tikah hin pa bu pa bu pawl kha nan hruaitu te nih meeting an in auh hna i pumh dih ah pa bu meeting um lai ti kha thawngthanh ding pakhat te vun chap kan duhmi si. Nihin kan dihlak thazaang lak ṭi ding i ka thimmi Baibal ca ka vun rel hmasa ko lai. Luka thawngṭha a ngan 22 a hme 41 le 42 a si lai. Luka thawngṭha a ngan 22 a hme 41 le 42. Cun an sin khan lungchep tluk a va kal i a khuk aa bil i thla a cam. Ka pa, na hna a tlak ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko. Sihmanhsehlaw keimah nawl si loin nangmah nawl si ko seh, tiah a ti. Cun a dang pakhat Rom a ngan 12 a hme pahnihnak zawn te kha a si. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin cu a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah tharin thlua kan chuahpiak ko seh. Kan dihlak thazaang lakṭi ding i ka thimmi Pathian duhnak kawl Seeking God's will asilole Pathian mithmai kawl Seeking the face of God cucu kan dihlak i ruahṭi dingah sawm kan duhmi mi hna a si. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian, na bia hi nangmah nih thaw na chuah hnawh ciami a si. Minung nih kan chim kan phuan tikah a nungmi a sinak a thar in Bawipa nangmah lila thlarau run i phuang ṭhan law chimtu ngaitu kan nun ah thazaang a kan petu a si khawh nakhnga kan sining kan nunnak na kut cungah chanh in Khamhtu Jesuh Khrih min na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Pathian duhnak kawl ti hi caan zeimaw chungah vun i ruah hna usih tiah sawm kan duh hna. Pathian duhnak kawl, Pathian mithmai kawl kan timi hi zumtu kan nun ah Baibal nih a kan cawnpiak lengmangmi le Pathian nih nifa kan nun ah a kan duhpiakmi zumtu a fale caah a kan duhpiakmi a si ti hi kan dihlak kan hngalh ciomi, kan ruah ciomi a si. A hlei tu hi kum thar ah a thlakhatnak ah kan um i kum khat chung kar kan hlannak asilole hi kum thar kan nun lamthluan ah hin Pathian duhnak a kawlmi zumtu, Pathian duhnak a kawlmi innchungkhar, Pathian duhnak a kawlmi Khrihfabu le miphun kan si khawhnak ding caah asilole Pathian mithmai a kawlmi zumtu chungkhar Khrihfabu le miphun kan si khawhnak ding caah Baibal nih a kan cawnpiakmi cu Baibal Pathian bia cun zeitindah thazaang kan lak hna lai ti hi sawm kaan duhmi hna a si. Pathian duhnak kawl kan timi, Pathian mithmai kawl kan timi hi phundang in Mirang holh vun i hlan tak ahcun discernment tiah an ti i kan nun ah hin kan keh kan orh ah kan pawngkam ah thil ṭha zong a tlung i thil ṭhalo zong a cang cuahmah. Kanmah kan nunnak zong ah hin thil ṭha kan cungah tampi a tlung i thil ṭhalo tiah kan ruahmi hna lungretheihnak maw, ngaihchiatnak maw, hnahnawhnak maw, a phunphun kan nun nih a ton. Cu bantuk caan ah cun Pathian duhnak zeidah a si? Pathian nih zeidah a ka chimh duhmi, a ka cawnpiak duhmi, Pathian nih hin zeidah a ka hmuhsak duhmi a um ti hngalh khawhnak khi discernment tiah timi cu si. Cucaah cun ni thaizing ah hin kan dihlak in a liamcia kan nun caan zong vun ruat hna usih law nizan ti ni kan tonmi thil zong ruat hna usih law atu caan thengte zongah kan nun nih a ton cuahmah mi ruat hna usih law cu chungah cun Pathian duhnak zeidah a um? Cu chungah cun Pathian nih zeidah a kan duhpiakmi a si i hmailei kar kan hlannak dingah hin Pathian nih a kan duhpiakmi, a kan tinhpiakmi Pathian lamhruainak zeidah a um ti kawl le hngalh le cucu kan nunnak ah thazaang a kan petu si awkah vun in sawm kaan duhmi hna a si. Pumpak kan nun ah, chungkhar kan nun ah, Khrihfabu kan sining zongah hin kan miphun dirhmun zongin a liamcia caan ah Pathian nih zeitindah lam a kan hruai? Kan nun ah thil ṭha tampi Pathian nih a kan hmuhsakmi um i thluachuah phun zakip he Pathian nih lam a kan hruai i cu bantuk ṭhiamṭhiam in a liamcia kan nunnak caan ah ngaihchiatnak maw, mitthli tlaknak maw, harnak maw, a phunphun vawlei nih a ngeihmi hnahnawhnak zong kan ton. Caan tampi cu kan hrial khawh lomi thil kan tonmi a um. Cu vialte zong cu vun ruat in hmailei kar kan hlannak le kan nunnak ah Pathian duhnak a kawlmi, Pathian mithmai a kawlmi zumtu chungkhar Khrihfabu kan sinak ding hi biahmaiṭhi ah vun chim ka duhmi a si. Israel miphun pawl an tuanbia tawite vun zoh ta ka duh. An tuanbia chungin kan i cawn khawhmi tampi a um. Hika zawn i thaizing a vun chim ka duhmi hi Siangpahrang cauk pahnihnak a ngan pahlei sarih chung i kan hmuhmi Hosea siangpahrang pa chan lio i Israel mi Assyria kuttang i an rak tlaknak Pathian nih dan a tat hnanak tuanbia a si. Nihin hi kan fale Sunday school ngakchia pawl nih an cawnmi zongah cucu aa tel. An tlangtar cu siasal a biami hna miphun kha Pathian nih an cungah dantatnak a tlunter. Pathian nih an cung i dantatnak a tlunter cu a dawt hna caah a si i an sualnak in an i ngaihchih i amah Bawipa lei Pathian lei an panh ṭhannak ding caah khan a si ti hi ni thaizing kan fale nih an cawnmi si. Si kho sehlaw cu hmailei ah kan fale an cawnmi hika zong hin cawn ding hi saduh kan that tawn nain tlam a tling kho rih lo. Cucu phundang si sehlaw. Israel miphun pawl an tuanbia kan zoh tikah Egypt ram i sal an rak cannak in Pathian nih Moses hmangin a luatter hna i cuticun rili sen zong kha Pathian umpinak thawngin Pathian huham Pathian ṭhawnnak in an tan i rili sen an tan hnu zongah Pathian nih lam a hruai hna, Pathian nih a umpi zungzal hna. Pathian nih hin Israel miphun cu a thimmi miphun an si caah an sinah a umpi zungzal hna ti kha Baibal ah fiang tein kan hmuhmi um. Egypt ram in an luatnak ding caah anmah tein an i tuah khawhmi a um lo. Mi tlawmte an si. Sihmanhsehlaw Pathian nih khuaruahhar in an cungah rian a ṭuan i an luat. Rili sen tan ding an si, anmah tein tan awk zeitin hmanh a ṭha lomi a si. An hnulei in Faro le a ralkap pawl nih an rak dawi hna i an phanh deng cang hna, ṭihphang in an um. Cu bantuk lio caan ah Pathian khuaruahhar rian a ṭuan i cu rili sen cu vawlei ro cungin an tan. These ramcar chungah an vah lio zongah an rawl a ṭam caan ah Pathian nih nimte le mana changreu vancung in a run thlak hna. An ti a hal caan ah lungpi chungin ti a chuahter. Chun ah minmei tom in lam a hruai hna i zan ah mei ceu in lam a hruai hna. An kalnak kip ah ral an tuknak zongah ral a teiter hna. Pathian nih Israel miphun an nun ah thluachuah a pek hna i teinak zong a pek hna i an cungah a hmai a tlanternak Pathian ṭhatnak hi rel ahcun rel cawk lo a si. Cu bantuk caan ahcun Pathian nih bia a kamh ve lengmang mi hna le Pathian nih hin anmah Israel miphun sinah ralrin a pek lengmang mi hna cu keimah lawnglawng hi nan Pathian ka si. Keimah lawnglawng hi nan ka biak lai tiah a ti hna. Pathian dang nan bia lai lo. Thil dang zeihmanh nan Pathian ah nan i chiah lai lo, nan i ser lai lo ti Pathian nih a cah zungzal mi hna, ralrin a pek zungzal mi hna si. Cucu Moses hmangin Deuteronomy pali kan rel tik zongah Israel mi pawl Kanaan ram va luh dingah an hei naih cuahmah cang caah Moses nih a cahmi hna cu maw Israel mi hna ka bia hi ngai tuah u. Bawipa lawnglawng hi kan Pathian a si. Cu Pathian cu nan thinlung dihlak, nan ruahnak dihlak, nan ṭhawnnak dihlak in nan dawt lai tiah a ti. Cucu nan fanu nan fapale hna zong nan cawnpiak hna lai. Keimah lawnglawng hi nan Pathian ka si lai ti kha Pathian nih a cahtakmi hna a si. Sihmanhsehlaw Israel miphun i an tuanbia kan zoh tikah an cungah zeitluk in dah Pathian a ṭhat, zeitluk in dah Pathian nih a ṭhawnnak a huham in lam a hruai hna i thluachuah pakhat hnu pakhat in a pek hna. Zeitluk in dah Pathian hi an cungah zaangfahnak le zawnruahnak a ngeih ti kha duhsah tein duhsah tein an philh ti hi an tuanbia kan hmuh i hika siangpahrang cauk pahnihnak a ngan hlei sarih Hosea chan lio ah hin chaklei pennak a si. Cu ah cun Assyria nih an rak tuk hna i Samaria a tluknak, Samaria a tlaknak le Israel mi Assyria kuttang i an rak phaknak tuanbia te kha a si. Israel mi nih kha kamhmi ram Kanaan ram i an va luh i khua an sak lio an sak tikah khan a liamcia an tuanbia i Pathian nih lam a hruai hnanak le thluachuah a pek hnanak le teinak le hlawhtlinnak a pek hnanak kha an philh i Pathian mithmai kawl kha an philh i Pathian duhnak kawl kha an philh i cuticun kha an va phaknak ram le miphun hna i an biaknak le an nunphung hna kha an i lak i an i tlaih i an i nunpi i cuticun Jehovah Pathian timi Egypt ram i sal cannak chungin a chuahchanhtu hna Pathian kha an philh ti a si. Hi siangpahrang cauk pahnihnak hlei sarih chungah hin kan rel tikah caang sarihnak ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Egypt ram in a luattertu hna an Pathian kha zei ah an rel lo ti si. Pathian zei i rel lo timi biapi ah chiah lo timi Pathian caah a fak ngaimi si. A hme pariat chungah cun Pathian a zum lomi hna miphun dang nunphung le kalning in an nung tiah a ti. Ka zawn in they conform themselves to the godless nations around them. Cuka zawn te cu Rome a ngan 12 i kan relmi zawn te khan vun peh ton ta ka duh. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Do not be conformed to the world tiah a ti. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Nan pawngkam i ummi miphun dang hna le biaknak dang hna i an biaknak le an duh ning paoh i vawlei sining i an nunnak kha i cawn ve hlah u. Nannih cu Pathian nih a thimmi miphun nan si. Nannih cu Pathian mi nan si caah nan pawngkam miphun hna he i cawhhrup in nung sawhsawh hlah u. A nungmi Pathian a biami nan si kha philh hlah u ti kha Pathian nih ralrin a pekmi hna le profet hna hmangin a cawnpiak lengmangmi hna a si. Sihmanhsehlaw Israel mi pawl nih hin Pathian a zum lomi hna, Pathian zei i a rel lomi hna i an nunphung le an kalning kha an i cawn ti a si. Siasal phunphun kha a thli thup in siseh, langhngan in siseh an biak ti a si. Baal timi pathian, rumnak pe khotu pathian tiah an ti. Cun thlaici te hna cin tik zongah thlai thlaici thing thingthei lo lo chuak thluachuah a pe khotu tiah an ti. Asherot pathian ti bantuk pathian nu phunphun te hna kha an i ser i cucu an biak hna ti si. An pawngkam an keh an orh i an biakmi pathian an nunning an sining kha an i zoh ve an i cawn ve i Pathian duhnak kawl kha an philh i Pathian mithmai kawl kha an philh i Pathian thluachuah kha an philh tikah an nun ah Pathian nih a chimh a cawnpiakmi hna kan hmuhmi um. Pathian nih prophets hna hmangin ralrin a pekmi hna zong kha zei ah an rel lo. Prophets pawl nih an cawnpiak lengmang hna. Prophet pawl nih an, an, an chimh lengmang hna zei ah an rel lo. Pathian kha an hlawt i siasal kha an biak. An cungah dantatnak a tlun hlan tiang kha cuticun anmah serem ningin an nung khua an sa ti a si. Hihi Salm hlaphuahtu zong nih Salm 78 chungah khin tling tein a ṭial. Israel mi hna Pathian nih kha Egypt ram nan pupa hna chan in an luatter hna nak le these ramcar chung zongah nan herhmi vialte thluachuah an pek hna nak le lam an hruai hna nak kha philh hlah u law ti hi Bible ah kan hmuh lengmang mi a si. An philh tikah Pathian a thin an hunter i an philh tikah Pathian kha a lung an fahter i Pathian nih dan a tat hnanak le a chimh a cawnpiak hnanak Bible nih a kan hmuhsakmi um. Ti si ahcun nihin ah dawtmi nu le pa u le nau hna pumpak kan nun ah hin Pathian ṭhatnak, Pathian thluachuah, Pathian nih lam a kan hruainak, Pathian nih kan caah thil ṭha tampi a tuahmi rel hna u law rel cawk lo an si lai. Cu Pathian thluachuah lakah cun vawlei a si caah lungretheihnak, zawtnak, fahnak, harnak, kan i ruah lomi thil kan cungah a tlungmi, kanmah nih kan i timh lomi le kan kham khawh lomi, kan i ruah lomi thil, thil ṭhalo kan cungah a tlungmi zong um men lai. Cu bantuk lakah cun Pathian duhnak zeidah a si? Pathian nih hin a ka tinhpiakmi zeidah a si? Pathian nih hin a ka cawnpiak duhmi, a ka hmuhsak duhmi zeidah a si ti ruat bu te i Pathian duhnak a kawlmi zumtu innchungkhar Khrihfabu miphun kan sinak i cuanh ṭhan dingah sawm kaan duhmi hna a si. Chim ṭheo lengmangmi Lai miphun America te hna kan phak ning ruah tikah khuaruahhar taktak a si tiah an kan ti tawn. Kawlram in Laitlang an khuate in khin kan khuasak kan ṭhut dir ning le kan sifah ning le kan har ning le hawi kan rak tluk lo ning dirhmun in Kanmah te kan i ruah khawh lomi Malaysia maw asilole Delhi ah maw a bik in Malaysia kan um i cuticun hi America vawlei cungah ram ṭhangcho bik timi ram ṭhawng bik timi zalonnak zongah zalonnak bik timi hi ram ṭhapi miphun ngan tampi lakah ram ṭhangcho ah khan phan i khua kan sa. Laimi America i kan phaknak hi caan tawi te lawng a si rih. Generation pakhat chung lawnglawng ah kan um rih. Israel mi pawl khati an rak lohtlaunak, an rak vaivuanhnak kha kum a zaza in a rau. Hosea chan i Samaria a rak tluk a rak tlak hi prophet pawl nih an rak cawnpiakmi hna hnu kum 200 hrawnghrang ah khin Samaria a tlak kha si. Nihin ah hin nangmah le keimah Lai miphun America kan phanh hi generation pakhat chung lawnglawng ah kan um rih. Pathian thluachuah, Pathian lamhruainak, Pathian i kan miphun cung i thil ṭha a tuahmi a relzia kan thiam lo. Pathian a ṭhatnak kha kan philh i zei rel loin kan um i hi kan pawngkam i a ummi hna zumlotu hna Pathian a um lo, Pathian cu a va um zong um lo zongah zeidah a poi ti bantuk i duh paoh i khua a sami hna lak i khua kan sak ve, kan ṭhut kan dir ve i hi miphun hna an nawl kan cawn ve a si si ahcun Baibal nih a kan cawnpiakmi kan nun Pathian duhnak kan kawl thiam lo i Pathian mithmai kan kawl thiam lo i Pathian nih thluachuah a kan pekmi a rel kan thiam lo ahcun hi America i kan phak hnawhchan te hna hi sullam ngei lo pi a si sual ko lai. Kan nun hi man ngei lo, sullam ngei lo pi a si sual ko lai ti hi kan dihlak ruah ding ah sawm kan duhmi hna a si. Vawlei a si caah kan i ruah lomi harnak, vawlei a si caah kanmah nih kan va tuah lomi harnak le lungretheihnak kan cungah a tlungmi tampi um men ko lai. Sihmanhsehlaw cu bantuk harnak lak zongah, lungretheihnak lak zongah, cu bantuk vawlei i thil aa cawhhnupmi lak i khua kan sak, kan ṭhut, kan dir tikah Bawipa duhnak zeidah a si? Pathian nih a kan tinhpiakmi zeidah a si timi Pathian duhnak a kawlmi miphun kan si dingah biapi ngaingai. Atu lio caan hi kan miphun harnak tangah kan um lio a si. Dohthlennak lamthluan ah kar kan hlan lio a si tiah kan ti. Kan ram, Kawlram uknak chiahru taktak tangah kan um tikah kan nu kan pa kan miphun hawi hna an nunnak a liam, thisen a luang, ther le phang in an um. Miphun dang ram ah ralzam zong in kan um. Minung sinak in kan zoh tikah hi bantuk harnak, hi bantuk lungretheihnak, hi bantuk thilrit phorh hi minung sinak in a phorh awkah, a intuar awkah a fawi lomi si. Minung sinak in kan tuak a si si ahcun kan ruahmi pakhat cu Min Aung Hlaing a thihnak ding ca i thlacam maw, asilole hi ralkap uknak ṭhalo hi a rawhnak ding ca i heh tiah a zei bantuk lam a si zongah tiin hi a rawhnak ding ca i heh tiah i zuam hi a si men ko lai. Sihmanhsehlaw hi a hnoksak ngaimi, a buai ngaimi, nganfak le lungfak le harnak tang i kan miphun kan um lio ah hin Pathian duhnak zeidah a si ti, Pathian duhnak zeidah a si ti kan hmuhthiam, kan kawl thiam dingah a biapi ngaingaimi a si. Pathian mithmai kawl a biapi ngaingaimi a si. Tukum hi kan Khrihfabu thlacam kum siseh tiah kan ti i kan tlangtar pakhat cu chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih a hme 14 a si. Ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhum i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai, tiah a ti. Thla an cam i ka hmai kha an kawl ahcun, ka hmai an kawl ahcun timi le ka duhnak an kawl ahcun ti khi si. Pathian nih zei set dah a kan duhpiakmi si? Pumpak kan nun ah, kan innchungkhar caah, kan Khrihfabu caah, kan miphun caah hin atu bantuk i harnak, lungretheihnak le nganfak i kan um lio ah Pathian duhnak kawl, Pathian mithmai kawl hi nihin ah zumtu nangmah le keimah nih thukpi kan ruah dingah a biapi tukmi a si ti hi von in sawm kan duhmi hna a si. Pathian duhnak a kawlmi hna, Pathian mithmai a kawlmi hna an nun Bible chungah hmun tampi ah kan hmuh. Cucu vun zoh dingah sawm kan duh hna a dot hnihnak ah. Phungchim thiam minthang pakhat a simi Ravi Zacharias tiah an ti. A phungchim a ngai balmi zong nan um lai. Ka ngaih tawn, a cawnpiaknak ka ngaih tawn. Hi pa nih hin a chimmi pakhat ka duh ngaimi cu hitin um. Pathian cu zeizong vialte a tlaitu, a control tu a si ee a ti. Cu zeizong vialte a tlaitu, a control tu a si le Pathian nih hin nangmah le keimah hi miphun ca zong ah hin Pathian nih a kan tinhpiakmi thil a um ti hi kan zumh khawh lo a si si ahcun a ti. Minung kan nunnak ah hin thil a tangmi pakhat lawnglawng a um a ti. Cucu tinhmi zeihmanh a um huaha lomi rili tilet lak i a lo tlau ding a vaivuan ding khi kan si tiah ti minung hi zumtu hi. Chim duhmi cu kan nun ah pumpak kan nun ah siseh chungkhar Khrihfabu si zongah miphun dirhmun zongah hin vawlei ah hin a cangmi thil kanmah nih kan control khawh lomi thil tampi an um. Sihmanhsehlaw zeizong vialte vawlei ah a cangmi hi Pathian nih a hngalhmi, Pathian nih a theihmi, Pathian nih a ruah ciami thil lawng te an si. Zeizong vialte a control tu hi Pathian a si ti si. Cun nangmah le keimah hi Pathian nih hin tinhmi ngei tein vawlei ah a kan sermi kan si. Cucaah cun kan nun le zeizong vialte a control tu le Pathian nih hin tinhmi ngei tein a kan ser ti hi kan cohlan thiam a si si ahcun cucu harnak lakah lungretheihnak lakah Pathian duhnak hngalh khawhnak ah a kan bawmtu a si. Fapa Jesuh Khrih kha vawlei ah Pa Pathian nih a run thlah i cu vawlei i a run thlah hnawhchannak cu zeidah a si ti ahcun Johan thawngṭha ngan paruk a hme 38 ah vancung in ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah si loin ka pa duhnak asilole a ka thlahtu duhmi tuah awkah khan a si deuh tiah a ti. Kanmah duh ning sawhsawh in nun ding le kanmah serem ning sawhsawh in innchungkhar zongah pumpak kan nun zongah Khrihfabu zongah hin mah serem ning mah duh ning sawhsawh i mah zalonnak le mah lungdiriamhnak sawhsawh i nung ding kha Pathian nih a kan fialmi si lo. Amah duhnak a kawlmi si dingah hin Pathian nih vawlei ah a kan ser hnawhchan a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih Matthai thawngṭha ngan panga tlang cung cawnpiaknak a kan cawnpiakmi cu Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ah a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Zeicahtiah Pathian nih nan duhnak cu a tlinter lai tiah a ti. Pathian duhnak tuah dingah hi vawlei ah thlah kan si. Cu Pathian duhnak kan tuah khawhnak ding caah cun Rom cakuat i kan rel a si si ahcun amah Pathian he kan i pehtlaihnak chungah a dammi kan si dingah biapi. Amah Pathian he kan i pehtlaihnak chungah hram a fekmi kan si a biapi i cu ti i Pathian he kan i pehtlaihnak a dam i hram a fekmi pehtlaihnak kan ngeih a si si ahcun hi vawlei kalning kan pawngkam i Pathian a zum lomi hna zum lotu hna i an kalning le an nunning i cawn ve sawsawh i a nungmi si loin Pathian nih a lawmhmi thil asilole Pathian duhnak Pathian mithmai a kawlmi zumtu kan si i cucu Pathian nih a lawmhmi zong a sinak kha si. Bible chungah hin Pathian duhnak a kawlmi, Pathian mithmai a kawlmi hna i an nun ah kan hmuhmi kan i cawn awk an um i cucu pahnih thum in vun zoh ta ka duhmi si. Pakhatnak ah Joseph a tuanbia hi Sunday school in kan theih kan ngaih lengmang mi si. Joseph cu a ule nih an nahchuah i an zuar i a donghnak ahcun Egypt ram a va phan i Potiphar inn ah sinum a ṭuan. Potiphar nupi nih a lem, a sawi. Potiphar nupi sinin kha tukforhnak le hneksaknak kha Joseph nih a tuar, a ton. A nun ah hin nifate a tuanbia le a sining kan zoh tikah Joseph cu Pathian he naih tein pehtlaihnak a ngeimi pa a si i Pathian a ṭihzahmi pa a si i cu Pathian a ṭihzahmi pa a sinak ah cun amah le amah i uk khawhnak, i tei khawhnak, self control timi a ngeimi pa a si. Potiphar nupi nih a lem lengmang i a donghnak i Joseph nih a lehnak cu hitin a si. Cu bantuk thil ṭhalo cu zeitindah ka tuah khawh lai i Pathian cungah cun ka sual lai tiah a ti. Bible hrilhfiah nih an ṭialmi a cheukhat ahcun Joseph cu mino tlangval te a si. Kha bantuk i Potiphar nupi nih a lem tikah khan minung thi le sa sinak in kha bantuk chungah khan Satan tukforhnak chungah tluk dingah a fawi ngaingaimi a si. Atu chan mino pawl silole pumpak zong in nutung patung si zongah kha bantuk tukforhnak chungah khan kannih zong um ve usilaw zeitindah kan ti ve hnga timi biahalnak an hal tawn. Commentary ṭialtu nih an ṭialmi pakhat cu Joseph nih khan ah Potiphar nupi ka bawinu mi nih an kan hmuh sual lai tiah a rak ti lo ti si. Asilole a thinlung chungin ah hi cu el awk ah a har ngai ṭung ti bantuk i lung awṭawm phun zong in a rak um lo ti a si. Joseph a nunnak ah anih nih cun a hmuhmi pakhat cu hi thil ka tonmi chungah hin Bawipa duhnak zeidah a si, Pathian duhnak zeidah a si ti kha Joseph nih fiang tein a hngalh i cu a zumhmi Pathian cu fek tein aa tlaih tikah ahohmanh nih an hmuh lonak zongah midang ahohmanh zong nih an theih hna lonak dingah a thli thup te i thil a va tuah i a dih ko lai ti minung nih kan ruah tawnmi thil kha a si lo. Bawipa nih a ka hmuh ko, Bawipa nih hin a ka hmuh dih ko ti kha fiang tein a hngalh tikah cu bantuk thil ṭhalo cu zeitindah ka tuah khawh lai i ka Pathian cungah cun cu bantuk sualnak cu zeitindah ka tuah khawh lai tiah a rak ti. Bawipa duhnak a kawlmi hna, Bawipa mithmai a kawlmi hna nun ah hin cu bantuk Joshua, Joseph bantuk nun cu a um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Daniel tuanbia kan zoh tik Daniel cauk a ngan pakhat kan rel tikah kan hmuhmi cu mino tlangval tete an si. Babylon ah khan sal ah an kalpi hna i mi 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 thiam mi ṭhawng an rak si tikah Babylon ah sianginn an rak kaiter hna. Siangpahrang innchung i rian ṭuan dingah sianginn an kaiter hna. Cu ahcun siangpahrang nih rawl thawthaw nan pek hna lai, zu thawthaw nan pek hna lai tiah nawl a rak chuah i Daniel nih a timi cu hitin a si. Siangpahrang nih a ka pekmi rawl le zu hin kaa thurhhnawmh hrimhrim lai lo tiah a ti. Siangpahrang nih a ka pekmi rawl le zu hin kaa thurhhnawmh hrimhrim lai lo tiah a ti. Daniel le a hawile kha siangpahrang inn tang i an um i nuam tein mino tampi he an ṭhut an dir i kha ca an cawn i rawl thawthaw, sa thawthaw, zu thawthaw an pek hna ah khan vanṭhat caan ṭha taktak a si tiah a rak ti lo. Bawipa duhnak tu kha Daniel nih a rak kawl. Bawipa mithmai tu kha Daniel nih a kawl. Cu tikah siangpahrang nih a ka pekmi rawl le zu in kaa thurhhnawmhter lai lo tiah a ti. Bible thiam pawl nih hi Daniel cauk kong an ṭial tikah an ṭialmi pakhat cu Daniel cu mino te a rak si lio a thisa zong nih mino sinak an kha zu le sa le ei thawthaw hna kha a rak duh ko lai bu ah mino te a si lio ah kha i thurhhnawmhnak zu le sa kha a rak i sum i amah le mah kha a rak i tei kho i self control a ngeih ruangah khan an hung upa tik i a donghnak bik i siangpahrang nih kha a siangpahrang inn tangah puai nganpi a tuah i cun zu kha an ding hna i Jerusalem biakinn thiang chung i an rak lakmi sui hrai te hna zong kha an rak hman i vanpang cung i ca aa ṭial lio ah khan Khaldi mi lawngte an rak si nain anmah miphun lila nih vanpang cung i ca aa ṭialmi kha zeidah a sullam si ti an rak hngal lo. Daniel lawnglawng nih a hngalh ko. Cucu a sullam cu caan ṭha a si rua tiah kan rak ruah lio caan i a thli thup in maw asilole kanmah miaknak kanmah ṭhatnak caah kan rak i ruahmi kan rak i ruah lio caan i thil kha Daniel bantuk nih cun Joseph bantuk nih cun Pathian duhnak thil dang a um ko lai tiin Pathian mithmai kha an kawl i Pathian mithmai an zoh tikah a donghnak ahcun Pathian nih a cawisan hna. Pathian nih thluachuah a let tampi in a pek hna. Pathian nih a hnuah mithmai ṭha a pek hna. Cucu nihin ah zumtu nangmah le keimah kan nunnak zongah Pathian duhnak a kawlmi zumtu kan si i Pathian mithmai a kawlmi miphun kan sinak ah hin kan inn kan tuar lio, kan ton lio ahcun a har ko lai, lungfahnak zong a um men lai, lungretheihnak zong a um men lai. Sihmanhsehlaw a donghnak taktak i Pathian nih a kan tinhpiakmi le a kan duhpiakmi ahcun thluachuahnak a um. Cucu nihin ah zumtu nangmah le keimah i kan nun ah lam a kan hmuhsaktu thazaang kan laknak siseh ti vun in sawm kan duhmi hna si. Thomas Merton timi pa a um i Catholic priest a si. Amah nih hin thla a rak cammi, a bia a chimmi pakhat a um. Kanmah pumpak nun ah daihnak a um lo ahcun asilole kanmah pumpak nun ah daihnak a um lo ruangah midang he remdaihnak kan ser kho lo a ti. Kanmah pumpak nun ah daihnak a um lo cu Pathian he remnak kan ngeih lo caah a si tiah a ti. Ka zawn ah pahnihnak a vun chim ka duhmi cu remdaihnak khat le khat kan i pehtlaihnak ah daihnak, remnak ngeih hi Pathian duhnak a kawlmi hna nih an i nunpimi le an i zuammi nunnak a si. Reconciliation ti a si. Joseph a nunnak ṭhiamṭhiam kan zoh si si ahcun a u le nih khati khan an nahchuah i Egypt ram a va phan i khika hmun ah harnak tampi a tong. Thong zong a tla, hrem zong a tuar, a phunphun in thlanglamhnak a tuar, nihsawhnak a tuar. Sihmanhsehlaw a donghnak ah Pathian nih a cawisan i a u le lila kha rawl phiar ah Egypt ram an va phan i a u le he an i ton i a donghnak ah Joseph nih a timi hna Genesis ngan 45 chung a timi hna cu hi ram i nan rak ka zuar caah hin nanmah le nanmah sual i phaw hlah u lung ṭhalo zong in um hlah u a ngaingai ti ahcun a ti nan hmai i a rak ka kaltertu hi Pathian a si i nan nunnak khamh ding caah a rak si tiah a ti. Cucu Pathian duhnak a kawlmi hna, Pathian mithmai a kawlmi hna nun ah kan hmuhmi a si. An nun ah thil ṭhalo maw? Ruahnak ṭhalo maw? Asilole harnak maw? An ton tikah cucu Pathian duhnak a um ko. Pathian nih a kan tinhpiakmi thil dang a um ko. Jeremiah 29 hleikhat i kan zoh si si ahcun nanmah caah hin thil an tinhpiaktu hna cu keimah lawnglawng ka si. Cu kan tinhpiakmi hna cu keimah lawng nih ka hngalh kan tinhpiakmi hna cu a ṭha lomi a si lo, a ṭhami lawngte a si ti Jeremiah nih Israel mi hna a rak cah hna bang khan Joseph a nunnak zongah khatluk i nganfak a tuar i harnak a tuar lio ko ah a u le cungah minung sinak cun lungfahnak a ngei tuk dingmi a si ko bu ah anih nih cun Pathian duhnak kha a kawl i Pathian mithmai kha a kawl tikah Egypt ram i nan ka zuar cu Pathian nih nanmah khamh dingah a ka thlah chungmi tu a si ee. Cucaah cun nanmah le nanmah i phuhrung hlah u, nanmah le nanmah zong sual i phaw hlah u, i mawhchiat hlah u, tiah a rak ti hna nak kha si. Hika zawn ah vun chim ka duhmi cu Joseph cu Pathian he an i pehtlaihnak ah a dammi pehtlaihnak a ngei. Joseph cu Pathian he an i pehtlaihnak ah khan Pathian he an i remnak ah khan biahal ding dang a um lo. Nihin ah zumtu nangmah le keimah zong kan nun ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak ah a dammi kan sinak ah hin Pathian duhnak kan kawlnak le Pathian mithmai kan kawlnak ah thazaang thar ruahnak thar a kan petu ding a si ti hi vun chim ka duhmi a si. Pathumnak vun nolh ka duhmi cu vun vun peh ka duhmi cu Pathian duhnak a kawlmi hna Pathian mithmai a kawlmi hna an nun ah hin toidor nun timi humility timi a um. Cucu amah Jesuh Khrih hrimhrim nih a nun in a kan hmuhsak i a kan cawnpiakmi a si. Johan thawngṭha ngan 13 chungah a zultu an ke a ṭawl hna nak kan hmuh. Kei nan saya le nan bawi a simi nih nan ke kan ṭawl piak hna a si ahcun nannih zong pakhat le pakhat nan ke nan i ṭawl piak awk a si. Paul nih Filipi a ngan pahnih chungah pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vaa ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh tiah a ti. Nu le pa, u le nau hna, Pathian duhnak kawl, Pathian mithmai kawl kan timi nih hin mah le mah i uk khawhnak, remdaihnak, tangdornak, nawlngaihnak kan timi obedience zong hi a kan hmuhsakmi le a kan cawnpiakmi a si. Samuel cauk pakhatnak hleinga Samuel nih Saul siangpahrang sin i a chimmi bia kha fiang tein kan hmuh. Pathian nih hin caw thau hna le tu thau thau hna le kha biaknak a ṭha ṭha i nan ka biakmi nak nak khan nawlngaihnak tu hi a duh deuh dah kaw tiah a timi a um. Cucu nawlngaihnak nun zong cu Pathian mithmai a kawlmi, Pathian duhnak a kawlmi hna nun ah kan hmuhmi a si. Donghnak ah ka bia ka vun fun hmanh lai. Pathian duhnak kawl, seeking God's will. Pathian mithmai kawl, seeking the face of God. Pathian duhnak, Pathian mithmai kawl kan ti tikah vawlei kan nun ah hin vawlei a si rih caah zumtu nih kan duh lomi thil kan cungah a tlun caan tampi um lai. Kan i ruah lomi thil nih a kan tlun hnawh caan tampi um lai. Innchungkhar zongah Khrihfabu zongah kan miphun dirhmun zong in hin harnak phunphun kan tonmi a um lai. Cu vialte lakah cun Pathian duhnak a um ko, Pathian nih a kan tinhpiakmi a um ko, Pathian hi bantuk lakah hin Pathian mithmai tu hi kawl i zuam hna usih ti hi ni thaizing ah sawm kan duhmi hna a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong vailam cung i kha thihnak tuar ding kha minung sinak in a rak ṭih ve. Gethsemane dum chung i thla a cam tikah ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi rak ka ṭhial piak ko tiah a rak hal ve taktak. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak zeidah a si? Pa Pathian nih a duhpiakmi zeidah a si? Vawlei ah Pa Pathian nih a thlah hnawhchan zeidah a si ti kha Jesuh Khrih nih fiang tein a hngalh tikah sihmanhsehlaw keimah duhnak bangin si hlah seh, nangmah duhnak bangin si ko seh. Keimah nawl in si hlah seh, nangmah nawl tu si ko seh tiah a rak ti khawhnak cu Pa Pathian i a duhnak kha fiang tein a hngalh caah a si. Nihin ah kan dihlak zong nih Pathian duhnak zeidah a si? Nifa kan nun i harnak le lungretheihnak lak i kan tlonlennak ah hin Pathian duhnak zeidah a si ti a kawlmi le cu bantuk lak ahcun Pathian mithmai a kawlmi kan si i Pathian a ṭhatnak a hmu thiammi kan si khawh nakhnga kan dihlak caah a ṭhami um ahcun Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Nihin Pathian biakinn thiang ah a rak phan i Pathian a thangṭhat ṭimi zumtu nu le pa nan dihlak cungah Pathian thluachuah a thar in tlung ko seh. Zarkhat chung nan tlon nan lennak le nan tlun nan kalnak, nan ṭuan nan kawlnak kip ah Bawipa nih in umpi hna seh law nan cung cio ah a hmai tlanter ko seh. Hmaizarh ah dam tein kan i tong ṭhan hna lai. Kan dihlak Kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai thluachuah peknak in kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang kai le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Nifate kan nunnak ah Pathian mithmai a kawl i Pathian duhnak hngalh khawh i zuam in amah Pathian lei ah a panh i amah Pathian he kan nun a ap kho zungzalmi kan si khawh nakhnga nihin Bawipa tlang thiang ah a rak ra i hmunkhat te ah Bawipa bia aa hrawm i Pathian a thangṭhat ṭimi Pathian fanu fapa kan dihlak cungah hin Pa Pathian a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lam hmuhsak cawnpiaknak cu atu le dong lo tiang hmun camcin ko seh.